pagi, selamat malam. Hi baby. You want to say hi semua? Hi, Mama. Busy, busy dengan telefon. Uh, video kami sehari tu, kami duai ka pergi. Sorry. Nah ingat ke radio buka. Jadi pengawal kami sehari tu ka pergi rumah kabanku Maggie. Ia pun orang Sarawak, Malaysia mega. So kami duai ka makai begempuru sehari tu. Kami, kami duai mandek baru tambah kereta. Uh, drive panggil rumah Maggie dalam 15 minit. 20 minit kenya. So, stay tune. Kau bergempuruk makan dengan kami dua ya. Sambil bercerita udahnya. Stay out. Bye bye. Hmm? Sebab boy goreng kicap, panduk mami lele, sayur. Say hi. Hi. Makai wai. Anak anak orang Sarawak. Hai Lele. Say hi semua. Hi, Mom. Hi ma. Baby. Ini makan okey. You say hi. Hi. Smile. Nanti apa nanti aku pergi shopping. Let me go hi. What, Daddy? What? Jesse? Let me go hi. Let me go hi. Go hi. Go hi. I want, Go Blakely. I want more. Uh, Cantik tu. Muka yau. I want more. Tapi nanti mau segala. I want you nothing. I want down. Pokoknya lah. Nama nak. Eh, tanya questions. Soalan ke ke tanya saya sarinya ke. Jadi aku bisa ngepost ba FB sarinya sebelah kaban nanya soalan kena nama-nama soalan ter bisa kaban ko nain nanya kena gaya penghidup dan miat best ke nyamai dari tuai nyamai nan do kena Oh. Nyamai dah jadi suruh rumah sebelum masak. Kira ke nyamai nyamai pemenua orang dak masa nyamai pemenua direk namanya Orang medak dah lama nanti dia pergi supermarket. Leban dia kai orang dia tahu dah. Namanya ente pasal makai pasal narai bala deres belia ah sige merinsa banyak tante te bukai leba ke menua orang te bisa new experience menyo kurang nyamai ka laban ukai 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 bukannya kita ba Malaysia sebab Barang Ya. makai kita je nanti ka jauh belama kan. Ke Malay nama ke soalan bisa nanya apa eh kena soalan ya Siapa? Second. Kena nyebutnya apa prank higan? Kena kena ke tanyanya. Bisi nyua sayam din. Ngagak ke dia. Nama ka makai suah. Ngagak ke dirai. Utai bisi manggang. Tam. Bisi uh, restoran Malaysia. Bisi orang nyua na. Hmm. Bisa bisa. Enda masai penyamai Enda masai nyamai ba stall si jalai sebelah Taman Tungkau punya ko orang. Kedai kaki lima. Kedai Cina. Lele anang anang bejuk-juk Bisai utai punya utai utai dempa. Mayuh bisai enda tu beleman. Oh, pama bala anek tu kedai. Kaban ku nunsung nanya ke. Oi. Eh, merinsa telefon tu. Nyu rotate kia rotate kia. Ka nunsung nanya ulih ngujak ke pawang daun ubi ku iya. Nanti bisi pawang ti ngujak ke. Ko ke nyadi ambo ku nah. Lalu barang ba Asia Market bisi bejual daun ubi. Nya ku ngumbai nya ulih. Semina nadai enti enti kita ditu. Pedih ati idup. Maya Terung Iban nya ngai idup anak ke daun ubi. Nguji ke menua iya ari taun lepas nah. 2 tahun. Ah, 2 tahun dah nguji nanam terung terung Dayak kitai nya lalu ngai tumbuh-tumbuh. Ka tumbuh nempa anu utai agi parai ngelayau ga. Cabai je maka nyadi. Cabai ka nama nya ngenang ke daun ubi tadi. Enti nya benih nyamai dibai kitu. Engka ka nya ditanam tapi laban nya ke batang enti dep pulai menua utai ke nya sekat kastam ne. Sekat kastam ne asuh orang bai. Pedih mai. Tapi asai ku ka nya deh idup ditu mina maya musim musim panas. Ka iya deh ka iya tupai. Nanya nama nya? Benih nya enda ulih dibai tanak kita. Nasib enda tangkap polis. Au, belalai. Mai belacan mai benih seduai. Simpan ba dalam bilik tusu ulan. Ulan enu ti nya. Neng lalai ke benih. Nama ke suba ensabi. Ensabi ka idup. Ensabi ka dalam anak lama. Ah ulan nang bejauh-jauh ke nya. Oh. Dia nya Rika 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 bisi nanya nama tak nya. Au kemiding ngepakau semua. Nadai. Nadai kala meda. Babas pun nadai, babas ora ditu. Enti bisi menua ora bukai. Mayuh mayuh pun kayu keni keni ke orang ngangau kayu tu. Kayu pine. Kayu rau ka. Kayu rau. Kayu rau pine pine tree. Nadai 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 nama nya nadai semak semak keni ke ti nyebut semak. Semak. Babas. Nya. Babas. Nadai babas baka kitai menua nadai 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 kala meda utai baka nya ditu. Nama agi. Nasai ku nya. Au, kaban ku Robert nanya. Keni ke dia nanya sehari nya agi ku ingat soalan ku iya nanya bisi tuat lada. Nadai reti lada ditu. Nadai jako nya enti ka meli lada meli ku udah diproses orang nya pasal ku ditu mayuh mayuh import meli meli import ti nya ari luar sida nadai nadai nadai. Mudah agi deh meli ari kedai nanam kediri. Orang ditu nadai nadai ti ke nya engka engka laban faktor cuaca enti kitai menua deh nyamai angat. Angat sepanjang taun utai. Angat ujan aja. Angat ujan ja. Rumput mati enti musim winter. Nya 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 wai. Nadai gadung. Semua baka kuda dedai. Dinga dia ni tuan ni babas babas ke. Blacklist. Sebut babas. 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 Evi. Babas. Hai. Hai Becky. Babas. Cantik. Anak nyelih lidah. Hai cantik. Hai. Hai Malaysia. Ni gambar bala anak nya. Dah disiko nya kan ikai labuh. Abby. Abby. Where's Abby? Ni selipar mami lele. Nian, taban ku rekin. Elak ke? Mami selipar. Abby. Nare, Abby. Ni pedok buat. Kena. Berapa tahun tu ada di tanah? 3 tahun lebih. 17 2017 menduai ratai. Mula bulan 8. Mula mula 18 bulan 8. Okay, baru datai sebab homesick bala ibau. Oh. Ya begegai lebuh kala kala kitu. Sekali dah kala kitu enda nya kedua kali lalu diau ditu. Engku lebang kala sekali. Berapa jam ari Malaysia? Lebuh ketua ngena ngena Oh, Cina. Nya lebuh lalu bebunyi kereta. Lebuh ke ngena airport Amsterdam. Amsterdam. Ari Malaysia, ari KLIA pergi Amsterdam. Amsterdam pergi Atlanta. Oh. Tatai ke tu? Ari Atlanta pergi kita 2 jam driver. Bedau bedau ambih. Aku sebab mabuk. Udah kereta mabuk. Udah pedih burik duduk dalam bilun ari KLIA sampai kita. Dia nya driver ga pulai 2 jam. Huh. Jauh ni. Ready tu nadai international nama airport dia tu. Semua ba Birmingham baru bisa tapi nya pun domestic je. Laban kita diau kami tu diau ba country. Pendalaman mimit. Pendalaman kita ngangau countryside ko tu. Nama ya country tapi le modern gari kita menua mana. Country modern. Enda tu namanya enda enti ba kitai nyebut ba menua pendalaman ku kitai mesti kitai ingat kampung semua tapi enti country ku orang diatu agi bisi mall agi bisi baka baka kitai nyebut nama tungku nya meh agi bisi kemudahan semua. Tapi mall nya ukai baka bisi LV, Kate Spade nya nadai nya mall. Mall biasa. Mall biasa ke bisi garai. Asas-asas utai je. Tapi nanti dekat pergi bandar besar Atlanta, Birmingham, ke paling semak. Manah kami hari sehari tu. Panas, tang celap. Oh, panas tapi celap. Rumah ya kena tu celap na. Nanti memula datai sebab berbungkus apus tapi datau. Okey, boleh duduk luar. Oh. Datau boleh duduk luar sebab dadai je kan duduk rumah je. Ya, udah stabil. Kulitnya udah tinya udah. Lipat menua ibu sehari tu. Nyo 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 nyo. Labu ah. Ya hari nya tertingkal ka tak? Kini ke penunga, kini ke penunga. Musin kereta nya. Oh. Sebulan gaji. Le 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 le. Evi. Nya peda lalu nikai nadai pengawa bukai. Labu ah lagai. Catch me ku. Oh. Ana bejau. Oh. Enti musim spring nyin pokok nyin. Bisi bungai burak bungai. Bungai baruh tu nya nya. Kebun dua jendela nya. Ingat dia kan ke mayuh bungai. Bekau tetek le suba nya. Lauk lama direk. Okay, everybody. Everybody. Oopsie. Everybody. Open it up. Everybody there. Everybody there. Everybody there. Everybody there. Thank you. All done. Push. All done. There you go. Push. We already got that. Now we got. Go play. Oh, we got one. Good one. Abby. There. All done. We got it. One minute, go to bed. Go to bed. Go to bed. Kan ngasus ko niya pula sa tinawa. Go give Blakely hug. Mr. Baba. Say hug. Oh. You ready? Yeah.